y va avec un premier invité. Je suis très content de le recevoir. On s'est connus à l'époque de Genoux Saint-Denis à la place aux poètes. Et c'est agréable de le voir ici. On l'écoute. On l'écoute à l'instant. Weston McQuaid, toujours à Solo Fox, Poésie Musique. Avec l'été unique Gaston Moron. D'abord bonjour. D'abord brièvement, dire toute l'admiration que j'ai pour Éric, qui tient depuis des années et à bout de bras la parole du poète. J'ai choisi 4 textes issus de L'Homme Rapallié de Gaston Miron. Je ne suis pas le seul ici à avoir été présent à l'occasion du lancement chez l'Hexagone de L'Homme Rapallié. J'ai une dédicace de Gaston et j'ai un peu gêné de vous la lire parce que ça fait... Alors, je vais sauter la dédicace, mais vous dire que c'était un ami. On s'est rencontré au moment où il visitait Québec régulièrement au Chant-Auteuil. Le Chant-Auteuil qui était un lieu culturel qui réunissait des gens. C'est juste au coin. Maintenant, c'est devenu une pizzeria. C'est un peu désolant, mais quand même... Gaston était là avec d'autres poètes de Québec, dont Jean Royer, qui est aussi un bon ami, Louis Royer et d'autres. Michel Garneau venait faire son tour régulièrement aussi. C'était un lieu où on avait aussi l'occasion de voir et d'entendre du théâtre de Jean Barbeau en particulier, qui était un auteur méconnu. Quant à moi, il a écrit un grand nombre de pièces qui ont été surtout jouées dans la région de Québec. Et maintenant qu'il habite Montréal, il est un peu disparu de la circulation à Québec, mais quand même, c'est un des beaux et des grands noms de notre culture à nous. J'ai choisi 4 textes. Le premier assez court, mais quand même assez convaincant. Mon bel amour. Mon bel amour navigateur, mains ouvertes sur les sondes. Tu sais la carte de mon cœur, les jeux qui te prolongent, et la lumière chantée de ton âme, qui ne devine ensemble tout le silence, les yeux poreux, ce qu'il nous faut traverser le pied secret, ce qu'il nous faut écouter, l'oreille comme un coquillage, dans quel pays du son bleu, amour et moi, dans l'octave du don. Sur la jetée de la nuit, je saurai ma présence, d'un vœu à l'azur, ton mystère déchiré, d'un espace rouge-gorge. On ne peut dissocier le militant du poète, et le prochain texte l'exprime assez bien, l'octobre. L'homme de ce temps porte le visage de la flagellation, et toi, terre de Québec, mère courage, dans ta longue marche, tu es grosse de nos rêves charbonneux, douloureux, de l'innombrable épuisement des corps et des âmes. Je suis né ton fils par en haut là-bas, dans les vieilles montagnes râpées du Nord. J'ai mal et peine aux morsures de naissance, cependant qu'en mes bras ma jeunesse rougeoie. Voici mes genoux que les hommes nous pardonnent, nous avons laissé humilier l'intelligence des pères, nous avons laissé la lumière du verbe s'avilir, jusqu'à la honte et au mépris de soi dans nos frères. Nous n'avons pas su lier nos racines de souffrance à la douleur universelle dans chaque homme ravalé. Je vais rejoindre les brûlants compagnons dont la lutte partage et rompt le pain du sort commun, dans les sables mouvants des détresses grégaires. Nous te ferons, terre de Québec, lit des résurrections et des 1000 fulgurances de nos métamorphoses, de nos levains où lève le futur, de nos volontés sans concession. Les hommes entendront battre ton pouls dans l'histoire. C'est nous, ondulants dans l'automne d'octobre. C'est le bruit roux des chevreuils dans la lumière. L'avenir dégagé, l'avenir engagé.
Un texte légèrement plus long, mais ô commun dérangeant. L'amour est le militant. Chaque jour, je m'enfonce dans ton corps, et le soleil vient bruire dans mes veines, mes bras enlacent ta nudité sans rivage, où je déferle, pareil à l'espace sans bord. Sur les pentes d'un combat devenu total, au milieu de la plus quotidienne obscurité, je pense à toi, tel qu'au jour de ma mort. Chaque jour, tu es ma seule voix céleste. Malgré l'érosion des peines tourmenteuses, je parviens à hisser mon courage faillible, je parviens au pays lumineux de mon être, que je t'offre avec le goût d'un cours mou. Amour, sauvage amour de mon sang dans l'ombre, mouvant visage du vent dans les broussailles, femme, il me faut aimer, femme de mon âge, comme le temps précieux et blond du sablier. Quand je te retrouve, après les camarades, le monde est agrandi de nos espoirs, de nos paroles et de nos actions prochaines dans la lutte. C'est alors que t'émouvoir que je suis enhardi, avec l'intensité des adieux désormais dénoués et de l'aube recommencée sur l'autre versant. Lorsque dans nos corps et autour, lorsque dans nos pensées emmêlées, lentement de sonde, lentement de salive solaire, jonchées de flore, caressées de bêtes brûlantes, secouées de fulgurants déplacements de galaxies, où des satellites balisent demain de plus de Dieu. Ainsi de te prendre dans le tumulte et l'immensité lucide avec effervescence, tu me hâtes en toi, consumant le manège du désir, et lors de l'incoercible rafale fabuleuse, du milieu de nous confondus sans confins se lève et nous soulève, lampant, et le fait de l'étreinte plus pressante que la fatalité noueuse et déliée, chair et verbe, espace que nous formons, largués l'un dans l'autre. Parle-moi, parle-moi de toi, parle-moi de nous. J'ai le dos large, je t'emporterai dans mes bras. J'ai compris beaucoup de choses dans cette époque. Les visages et les chagrins dans l'éloignement, la peur et l'angoisse et les périls de l'esprit. Je te parlerai de nous, de moi, des camarades, et tu m'emporteras comblé dans le don de toi. Jusque dans le bas-côté des choses, dans l'ombre la plus perdue à la frange, dans l'ordinaire rumeur de nos pas à pas, lorsque je rage butor de mauvaise foi, lorsque ton silence me cravache farouche, dans de grandes lévitations de bonheur, et dans quelques grandes déchirures, aussi sommes-nous un couple, toi s'échappant de moi s'échappant de toi. Pour à nouveau nous confondre d'attirance, ainsi nous sommes ce couple ininterrompu, tour à tour, désassemblés et réunis à jamais. Frêle, frileuse, femme qui va difficilement, son absence fait mal au creux dans ton ventre. D'un effort à l'autre et dans l'espérance diffuse, tiens debout en vie au souffle des nécessités. Diaphane, fragile femme, belle toujours d'une flamme de bougie, toi aussi tu as su, tes yeux s'effarent, l'humidité de l'ennui, ta fraîcheur qui s'écaille. Patiente amoureuse, femme qui languit de cet homme, mince, courageuse femme qui voile ton angoisse, tu oublies ces rencontres, ces liens clandestins, sont toujours à toi et te mêlent à sa souffrance. Ce monde qui nous entoure, auquel ses bras se donnent, la justice est-il écrit, est l'espoir de l'homme. Il se privilégerait lui-même du mépris qu'on lui porte. Elle pense, c'est en toi qu'est ancrée ma présence. Elle pense, c'est par elle, unanime, que je possède ma vie. Ce que la mer chante à des milles d'ici, la force de ton ventre, le besoin absolu de m'ériger en toi, voici que mes bras de mâle, amour, s'ébranlent pour les confondre en une seule étendue. Ce que la terre, dans l'alchimie de ses règnes, abandonne et transmue en noueuse genèse, de même j'ai l'accompli en homme concret dans l'arborescence de l'espèce humaine et le destin qui me lie à toi et aux autres. Si j'étais mort avant qu'elle te connaisse,
ma vie n'aurait jamais été que fil rompu pour la mémoire et pour la trace. Je n'aurais rien su de mon corps après la mort, ni des grands fonds de la durée, rien de la tendresse au long cours de tes gestes, cette vie, notre éternité qui traverse la mort. Et je n'en finis pas d'écouter les mondes au long de tes hanches. J'ai choisi un dernier texte, tu m'excuseras Éric de prendre 2 minutes de plus, mais c'est un incontournable et qui a pour titre La Corneille. Corneille manoir, Corneille qui me saoule, opaque et envoûtante, venue pour posséder ta raison, ta saison et ta descendance. Déjà l'été goûte un soleil de mur, déjà tu conjoins en ton vol la terre et l'espace. Au plus bas de l'air, de même qu'en sa hauteur, et dans le profond des champs et des clôtures, s'éveille dans ton appel l'intimité prochaine du grand corps brûlant de juillet. Corneille, manoir, parmi l'avril frisqui. Avec l'alcool des chaleurs nouvelles, la peau s'écarquille, et tu me rends bric-à-brac sur mon air sauvage et fou-braque, dans tous les coins et recoins de moi-même, j'ai 1000 animaux et plantes par la tête. Mon sang dans l'air remue comme une haleine. Corneille, manoir, jusqu'en ma moelle. Tu me fais prendre la femme que j'aime, du même trébuchant et même tragique croassement rauque et souverain, dans l'immémorial et le réciproque secousse des corps. Corneille, manoir. Merci Rémi. Olivier Brault. C'est comme ça que ça se passe à Solo Box, poésie, musique. Salut, il y a Lucas qui vient de se joindre à nous. C'est bien ça. C'est agréable en plein air comme ça. Les mots se promènent et vous n'avez pas fini hein, avec nous, croyez-moi. C'est pas terminé. On est ici jusqu'à environ 14 heures. On fait revivre l'unique, ineffable Gaston Miron.